Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Bharatiya Janata Yuva Morcha mate BJYM atum patirpi ponsi Prime Minister Narendra Modi ningkan 75 mahang kethek arni pachetongdunsi Tara Adong Council entry tax gate lapen kekang adong tovar krongthom an Namo Yuva Run 100 kilometers an kekat kachepate padopon. Labangso Namo Yuva Run kekat kachepate kepatirpi ponlo ke Bharatiya Janata Yuva Morcha Duarbagori Mondal amaiphu Romen Teron, kongchunbang Bijoy Rongpi, social worker Robinson Hanse, social worker Gulson Tisso, Robinson Tokbi atum pensi bangso kekat kachepate patirpi ponlo. Bangso kekat lake adap porphai 6 ra minute 30 apor pen Tara Adong Council entry tax gate along pensi pangcheng ponlo. Lapen Duarbagori BJP Mondal amaiphu Amoron Terang, Deithor LAMPS Chairman Projen Rongpi atum pensi bangso ajaimek ingpu ponsi cheng ponlo. Jongpon me isi raki pen kapajok ponji aphan sitame awareness program kedeng pon asonlo lapen ke ovik mi atum isi okpran penta kemesen angtheklo puta ningje. Lapen adap porphai 7 ra minute 30 apor ahut kekang adong tovar krongthom alongsi Namo Yuva Run kekat kachepate pejut ponsi bangso amei along maiphu Romen Teron pensi mei chepatirpi pon. Bangso along chopha alohi kekang adong BJP local committee amaiphu Ramsing Terang, kongchunbang Sarlongki Teron, Duarbagori Sakti Chandra in-charge Rajiv Singnar lapen abarim KPLT Longjon Timung atum pen kechenglok penang an ongdung atum chetongdun. Lapen labangso kekat kachepate along kachepatedun lake kadokave pinso arlo pangrumpet pen bang 70 sose an abangphu abangphi atum chepatedunlo. Lapen labangso kachepate along kechengsi sopinso anatthu pen kehaidun lake Arjun Chetri, lapen adunthu lake Subon Thapa, lapen kethom angdeng along kelongdun lake Sarkiri Rongpi. Lapen adunthu dothulang phli angdeng along nong-e kachepalong pon lake Sarbarim Teron pensi chepalong ponlo. Lapen so-arlo anatthu pen kechengsi nong-e kachepalong pon lake Serlibon Teronpi, adunthu lake Rupdihun Terangpi, lapen kethom anong-e lake Nimen Terangpi, lapen Kurim Hansepi, Monica Hansepi alangli lake phli angdeng anong-e si chepalong ponsi mesen me-et pen labangso kekat kachepate pejut ponlo pusi maiphu Romen Teron ahin pen ningje pon. Duarbagori Mondol pen itum Bharatiya Janata Yuva Morcha pen chepatirpi ponsi Namo Marathon mate Namo Yuva Run pu itum kachinghon-ai Prime Minister akehai Narendra Modi alangli mahang kethek 75 years kechok pachetongdunsi pini nelitum laso marathon race a-program bilo, nelitum pachun longlo, akero piparpiklo, itum kachinghon-ai local MAC mate itum IM sir Richard Tokbi aphan tame akero piparpiklo, alangli initiative ke-en pen ajoksi nelitum laso program nelitum pachun longlo, alangliphan suri suri akero pisi. Kapachingthur thuji, mane alangtum aphan angsong kadokave kapathu ahin non, kaprek kachari ahin non labangso kangthur ponji aphan alangtum labangso ajaimek ke-en pon, non BJP ilitum a Prime Minister amahang kethek ningkan 75 labangso arni kapachetongdun pen labangso program kapatidun ajaimek kedengdun apot neli akero piparpiklo. Jasemet ke ilitum local MAC mate EM, education in charge, chinghonpik Richard Tokbi. Alangli ajai along sitame alangli tengnene. Lapen ke alangli kamatha pon mesen pen ajoksi pini labangso ajaimek kedeng pon longlo. Alangli education EM, education alongsi chematha lok lapu kali. News report, Karbi Anglong Live.